Nyob zoo na, hnub no yog lub 3 hli ntuj vas thib 7 na. Ua ntej peb lug noog zaj lug txaj no txuas ntxiv moog no ces noog kuv thaam ob peb lwm lus ua ntej tsa peb le mam noog lug txaj na. Ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tug thoob plaws rua lub nplaj teb no na, kuv quas puj tawm lug has lug txaj no es kuv pheej lug sau cov ntawv le no ces muaj coob coob tug cov kwv tij pheej has tas ib sau ntawv tsis tsaug le no, kuj muaj qhov tug kwv tij kuj sau tuaj ywg ywg hab has lug tsis tshua zoo nkauj rau kuv hab, tab sis kuv tsis xaav le caag na los kuv tsis xaav le caag, kuv tsis chim le hab. Es kuv teb le rau mej suav dlawg na, sau le ib sau no mas txhaj le thwj thwj le kws Moob Leeg lub suab hab txhaj le yog yog le Moob Leeg cov lug no na. Huv yog mej sau le ib txhab ib txhis mej sau sau xwb no ces mej sau los hov tes mus thwj rau cov kwv tij Moob Dlawb le lug Moob Dlawb na, mus thwj le lug Moob Dlawb lawm tsis thwj le Moob Leeg lub suab lug na. Yog le ntawd no, yog mej yuav sau kuv thwj thwj le Moob Leeg lub suab no ces hab Moob Leeg lub suab no ces kuv sau le kuv sau no txhaj le thwj no na ces yog mej pheej xaav ntawd ib sau ntawv tsis tsaug le no, muaj qee tug mas kuj sau comment phem phem nyob huv, muaj qee tug mas nws kuj tsis sau comment dlaab tsi hab nws kuj tsis has le caag le, tab sis mas nyob rau koj nruab sab koj pheej xaav tas caag ib pheej sau ntawv tsis tsaug le no na ces kuj muaj ob vib thi na. Vib thi thib ib no ces koj moog saib kuv qha ntawv nyob huv YouTube hab kuv lug teb teb cov lug huv no ces koj moog saib taag ib lwm xwb tas koj yeej nkaag sab tas zoo le caag. Vib thi thib ob no ces koj hu nrug kuv thaam kag los kuv zoo sab kws yuav nrug koj thaam hab kuv yuav txhaab txhais rau koj noog tas vim le caag kuv pheej sau le hov no na. Tab sis ncu quas ntsoov mej sau le hov mas txhaj thwj thwj le kws Moob Leeg lub suab tag tag na, yog mej sau le kws ib txhab ib txhis mej sau sau no ces moog thwj le kws Moob Dlawb lub suab lug lawm, cov lug hov tes has le kws Moob Dlawb cov lug lawm tsis yog le Moob Leeg cov lug no na. Ces kuv sau kuv thwj thwj le Moob Leeg cov lug tes kuv sau moog seem le hov txhaj le thwj le Moob Leeg cov lug no ces ib sim neej mej pum pum dlua lug tes yeej tsis pum tshwm le hov, rau qhov tas thaum u puab tuaj teej tug ntawv no na, txiv plig puab tuaj teej tug ntawv no ces puab muab sau mus le kws Moob Dlawb le xwb, Moob Leeg le mas poob no ntau kawg nkaus le. Ces peb muab tshawb tau lug tas suab lug Moob Leeg tsis thwj le hov, tsum thwj le nuav, xa sau le nuav na. Yog muaj ib tug kwv tij koj nquag nquag sau ntawv tuaj tshev tshev hab koj kuj has has huv has tas ib cag sau ntawv tsuam ua luaj, cag yuav khaav theeb tsuam tsab ntse ua luaj, koj kuj has cov lug le, tab sis kuv tsis xaav le caag rau koj na, kuv tsis chim dlaab tsi rau koj hab. Yog koj xaav le kuv has vib thi thib ib ces nco ntsoov koj moog saib kuv qha ntawv hab kuv lug teb teb cov lug huv ces koj yeej nkaag sab lawm. Vib thi thib ob no ces koj hu nrug kuv thaam los yog koj nyob ze rua huv Saint Paul no no ces tuaj nrug kuv thaam los yog tim caij tim nyoog ib sib ntsib es koj tuaj nrug kuv thaam tim ntsej tim muag le no mas hab yaam nkaag sab zoo hab qhov nuav koj txhaj to taub tas yog vim le caag sau tug ntawv moog seem le hov no na. Hos yog tias yog koj nyob kev dleb no ces koj hu rua kuv los kuv zoo sab yuav nrug koj thaam hab. Tug kwv tij koj nquag nquag sau ntawv rua kuv heev le, tab sis mas kuv muab kuv tug xov tooj rua koj los koj pheej tsis hu rua kuv le. Kuv tas yog koj ntshai hu kuv no ces muab koj tug rua kuv, kuv mam hu rua koj los koj kuj tsis kaam muab le hab. Tab sis koj pheej lug tshev kuv has tas kuv nim tsuam tsab ntse ua luaj, koj yog cov Moob Leeg nyob teb chaws twg yog tsuam ua luaj no, koj kuj has cov luag rua kuv, tab sis kuv tsis xaav le caag rua koj, kuv tsis chim rua koj na, tab sis mas yog koj moog saib kuv qha ntawv nyob YouTube mas koj yeej nkaag sab zoo lawm, tab sis yog koj tsis moog saib los hu rua kuv na, kuv xus tooj yog 65144753130. Koj hu tuaj es ib mam thaam, thaam taag lawm koj yuav tsum nkaag sab xwb le. Hos yog koj nyob ze huv zog Saint Paul no los tuaj ntsib kuv, kuv kaam nrug koj thaam hab es ib txha lug thaam tas vim le caag sau tug ntawv sau seem le hov, es yaav taag lug mej sau sau ne, mej sau le hov yog lub suab yog le caag tag hab hov yog los tsis yog no na. Es kuv tsuas lug txhaab txhais le rua mej xwb. Mej ib txha cov kwv tij mej kuj tsis has ib lu lug tawm le hab, mej kuj tsis sau ib qho comment dlaab tsi tawm le hab, tab sis mas mej pheej tas caag ib sau tsis tsaug le no na. Ces mej xaav paub tas yog tsaug hab tsis tsaug hab yog tsis yog, mej moog nkaag saib kuv qha ntawv nyob huv YouTube tes nuav no ces mej has paub tseeb. Hos yog tias mej xaav hu nrug kuv thaam los kuv zoo sab kws yuav lug txhaab txhais rua mej noog tas vim le caag kuv sau moog seem le nuav no. Yog peb cov Moob Leeg los yog Moob Ntsuab, Moob Sib los yog Moob Dlub, peb cov no puav leej has tuab hom lug Moob Leeg ib yaam nkaus le. Yog tas peb xaav tuav peb tej suab nyiaj suab lug mej tsum sau moog seem le hov mas lub suab ho txhaj le thwj le kws Moob Leeg lub suab tag tag no na. Yog muaj dlaab tsi no hu rua kuv tau, kuv zoo sab kws yuav nrug koj thaam ua ke seb qhov twg qhov yog los yog le caag tej hov na. Txuas ntxiv no mas peb lug noog lug txaj tau os. Nyob zoo peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug, hnub no kuv has zaab lug txaj no yog thov tuaj ntawm ib tug nam tsev tuaj na, kuv yuav tsis has nwg lub npe hab es zaab lug txaj no muaj lub ntsab lug tas leej nam txuj kev hlub rua tej me nyuam no na. Es peb suav dlawg sib koom noog ua ke mog. Has nim yog xyoo no hmo ntuj. Nim kuv tib tug lawm tis ntxhais, cas es me tsis paub tes kuv nim hlub ua lub neej nyob txom nyem quas ntsuj hlub ua lub neej tej nim zoo tsis txwm li leej twg na, los kuv nim hlub muaj me yug tau coob coob es ib tug nim yau tuaj xwb ib tug es lees hlub los quas quas kuv ncauj ntsuj quas ntsuj lees yau los quas quas lub quas li tes hmoov kuv ntswg no, es kuv tej nim le ua txom nyem quas ntsuj khwv khwv los tsis muaj leej twg pab es nim yuav noj yuav haus los nim tsis tau tes ua tes kuv txhaj le tsav ncauj hlub tsheb es nim qhib sub tuaj tso hlub ywg no, los cas kuv nim tsav laj muag quas yeej saib cas me pus kwv me yawm los nim tsis cem tig pab es me txiv los nim tsis cem tig tuaj ntsug plhws na, los tej nim tus tus kuv sab tag ntshe luag tsis nyam tsis hlub kuv es nim muaj me yug tau los luag txhaj tsis hlub muaj me nqus qaum zog ib zaj cov hmoov kws no, tej kuv nim tso hlub muaj me hlub ib tug tuaj dlhau ib tug es kuv tej nim ntsug me quas quas es peb cov nas tub tej lub kua muag nim sib qeeb dlws na, es kuv txhaj le ua ib sab muaj ib sab hlub ua nas ib sab hmoov tuaj hlub ua txiv es kuv le muaj me cov hlub hlub khawv sab tuaj khawv ntsws na, es nim le ua tib txuj kev txom nyem npaum li cas los kuv tej txhaj ua ib sab tsis tau txuj kev hlub kev pab hlub ntawm leej twg no. Nim yog xyoo no ntuj, nim kuv tib tug lawm tis ntxhais, cas es me tsis paub tes kuv nim hlub tau lub neej nyob txom nyem quas ntsuj es kuv nplooj sab lawm nplooj ntsws tej nim nyob lwm quas ntxawm na, los kuv nim muaj me yug tau coob coob ib tug nim yau tuaj xwb ib tug es lees hlub los quas quas kua muag ntsug quas ntsuj lees yau los nim le quas quas kua ntsej kua ntsws tuaj sib quas lawm na, cas es kuv tej nim Li ub txom nyem quas ntsuj los tsis muaj tus pab es kuv yuav noj yuav haus nim tsis tau tiag ua tiag kuv txhaj tsav ncaus lub tsheb me suab dlawg no los cas kuv nim tsav laj muab quas yeej saib cas me pum me yawm tsis lug pab es me txiv los nim tsis lug muab me tsaws na. Tej kuv nim li muab me saib ib tug tuaj dlhau ib tug es kuv lub txaj ob kuv muab tej nim li ua ntsug me quas zeeg tuaj quas tshaw no es kuv tej txhaj li muaj ib sab lug ua nam ib sab tuaj lug ua txiv es kuv tej txhaj li muaj me hlub tshaj plaws na es kuv tej nim li ua tib txuj kev txom nyem npaum twg los kuv txhaj ua sab lawm ntuj. Quas ntej hlub me es tsis tsheb tuaj tsis npaum tawg no. Nim yog xyoo no ntuj, nim kuv tej tub lawv tej ntxhais cas es lub neej no tej nim tsis muaj leej twg yuav pab ntsug kuv hlub me es nim tsis muaj tag leej twg yuav cib tsuas me no lawm me nab ib qho es kuv tej txhaj li ua zam muab me hlub khawv sab es nim ua ntxeev muab me hlub tuaj hlub khawv pob na. Cas es leej hlub muaj mob los kuv txhawj txhawj tsis tuaj dlaab dlub es leej yau muaj nkeeg los kuv nim le zuj zus me ncaws quas ntsis ntuj tib tag mo. Cas es kuv nim muaj leej yau ob tsuas ntawm kuv lub ntsog qaum los yuav muab tag leej hlub hlub pw tsuas kuv txhais nce pub es ob txhais tiag tiag nim le khwv khwv rau sab quas ntsog es txhaj le yuav tau tsuas leej hlub hlub nab lub tshis los txhaj le muaj tau tsuas leej yau hmoov tuaj nab lub tsho es leej hlub tau noj pub quas ntoo los leej yau tej txhaj tau noj tsau quas npo na. Cas es kuv ua nab tsis tau noj los tsuas me tau noj tej kuv lub sab lub ntsws nim zoo hlo es kuv nim hlub hlub ua kab ua noog cawv me thaum yau txug tsuas nub kwv me lug tab nab tab txiv tuaj txhua quas ntsho na. Nim yog xyoo no ntuj, Mus kuv tib tug lawm tim ntxhais, ho cas es lub neej hnub tej nim tsis mus leej twg ntsug kuv lub me es nim tsis muaj ib tug yuav cia tsuas me no me nab ib zag no, es kuv tib txhaj le muaj me hlub txhua qhov ntsho es nim le yuav khwv hab sab npaum luaj twg los txhaj le muaj leej hlub tug yau qab qaug zog tuaj tsuas kuv lub xub dlag na, ho cas es le hlub muaj mob los kuv txhawj txhawj pw tsis tsaug zog es le yau mus nkees los kuv nim txhawj hlub txhawj yau pw tej nim ua dlaab ntub tuaj nyag nyag na, ho es nim muaj le yau ob tsuas lub ntsog qaum los yuav muaj leej hlub pw tsuas kuv txhais nce puab es ob sab thim tej nim le yuav ua laim tuaj qub lag no, ho es kuv txhaj le yuav tau tsuas me no hlub me nab es le hlub los txhaj tau nab hu es le yau los txhaj tsis tau nab qab na, ho cas es le hlub tau noj tsau qhov npog los le yau tej txhaj tsis tau noj ntshaw qub plag na, ho cas es kuv nim tsau sab ntsug ntso tib txuj kev txom nyem hlub khwv txhawj tsuas me es kuv me tau noj hlub tau nab es kuv tsis tau los kuv nplooj sab nplooj ntsws tej yeej zoo lawm tag no, ho cas es kuv nim hlub hlub me es nim ua kab ua noog caw me thaum yau hlub txug tsuas hnub kwv me ho lug hlub tab nab tuaj hlub tab txiv es le tub los nim zoo nraug quas tshib es le ntxhais los txhaj le tab nkaus hlub zoo nkaus quas ntxhais na, ho nim yog xyoo no ntuj mus kuv tib tug lawm tim ntxhais, ho cas es me tsis paub tias kuv nim ua zaj ua ntxeev hlub es nim ua zaj ua hmoov tuaj ua ntxeev txhawm me txug nplua nuj kwv me cev ntaj ntsug hmoov mus cuaj muaj yim tag es nws nuav me tub hmoov yug tau me tib tug lawm tim ntxhais tib tug lub hlub hlub tab hluas no los kuv ua nab txug kev hlub kev txhawm me tej tseem hlub tseem txhawm me npaum li qub li yav ntuj. Thaum me tseem yau yog kuv tus me nyuam na, ho cas es kuv tseem hlub tseem txhawm me Ta me nim mus tub mus kiv coob coob tsam me tsis tau zoo no. Lawv ib pluag nub cas es lub ntuj tsaus quv zus los kuv nim xav pub me ib zaj es kaj ntug quv zus los kuv nim xav pub me ib hmos na. Cas es me tsis paub tes kuv pub me thaum twg es me le hlub tus yau los mus lub suab hlub tej nub ntawd kuv txhaj le mus tag nploos. Sab kab no kuv lub cev nqus no yog kuv pub me thaum twg es me nyob ntsau quas ntsis lub ntsis lub muag mluas tes kuv nim mus me hlub txhawm hlub txhawm yau es no. Mob los tsis noj qab es no nqa los nim no tsis tau so qab ntsis los yog tsuas no. Cas es peb ua neej nyob es ib leeg nas txus. Hmoov kev hlub tej nim muab tej tub tej ntxhais txhawm txhawm hlub hlub thaum yau lug. Tim nkaus tsuas thaum me tub moog ua neej tag los tseem muab me txhawm hlub moog tus. Hlub txhawm yau es tseem muab me hlub tsis txawm tag ntshe le. Nas txus kev hlub tej yuav hlub hab txhawm txug nplua nuj le nas tuag na. Nim yog xyoo no ntuj mus kuv tej tub lawv tej ntxhais, cas es me tsis paub tes kuv nim mus me ua zaj ua ntxeev hlub es nim ua zaj ua moog tus. Ua ntxeev txhawm es nim muab me hlub hab txhawm thaum yau lug tim nkaus tsuas thaum me moog mus cuaj mus yim tag es me tub moog yug tau me tub me kiv lug quas zus tab nkaus tab ntsau tus zoo mus nyab na. Los kuv txus kev hlub kev txhawm me tej tseem hlub hab txhawm kheev quas kawg hu kuv nplooj sab es nim muab me txhawm tag nrho tsuas txhua txus kab no. Cas es kuv tej nim muab me hlub ib tug tus dlhau ib tug tag me moog yug tau me tub me kiv coob coob es tsam me khwv khwv me tsis tau su es me ho sab sab no. Cas es lub ntuj tsaus quas zus los kuv nim muab me txhawm hlub txhawm yau xav pub me ib zaj es ntuj kaj quas zus los nim muab me hlub ib tug tus dlhau ib tug txhawm ib leeg tus Ho thaum ib leeg nim xav pub mim ib hmos sib mim puas nyob kaj ntsaab no, ho cas es mim ho tsis paub tias kuv pub mim thaum twg es yog li. Ho hlub los nim cuv quas cab dlaab txim tsis es li, yau los nim cuv quas plag dlaab hmoov txim nthab no. Ho tej hnub ntawd kuv nplooj sab nplooj ntsws txhav kam es txhav no kuv lub cev nqug sawv tus hmoov chim faab no. Ho yog kuv pub mim thaum twg es li hlub los zus nim ntau quas phawj dlaib tib tug tub quas nab es li. Ho yau los nim ntshau quas ntshov tus hlub dlaib npab no. Ho tej kuv nplooj sab nplooj ntsws nim hlub mim tsis txawj tag muab mim txhawj txhawj es no. Mob los tsis nqhis es no nqa txhab nqa ci los nim tsis noj qab no. Ho cas es ua neej nyob li nab txus hmoov kev hlub es nim muab tib tug tib kev hlub hlub thaum yau tus tib thaum lus es nim muab mim txhawj txhawj txug nplua nuj kws mim hmoov ua neej tag los tseem hlub tseem txhawj es ntshe yuav muab mim hlub hlub txhawj txhawj ib sim neej txug hnub li nab tus quas nthi tus hmoov ua dlaab no. Ho tej nim muab tag lub lam xeeb nuav khuv nkaus tsuas kuv tis ntxhais lawm tis. Tub es kuv lub neej thaum hlub txom nyem quas ntsuj los hnub mim lus tab nab tus hlub tab txib es ntshe li ntxhais los txawm xav es li tub los txawm hlub no. Ho cas es kuv tis ntxhais los mim nim ua zoo has es tis. Ho tub los ncaus hluas quas ntxhi tus ua zoo qhub no. Ho cas es kuv tsis tau noj los mim yuav es kuv tsis tau nab los mim pub es mim nim tsis pub kuv quas tsis cab kuv seeb tis nas. Hnub nuav kuv lub neej txhaj tshaaj ntuj quas ntsis txhua hnub no. Ho es nim zoo zoo kuv ua nab sab tsis txawj. Ho tag tis kuv thov foom kuv mim cov ntxhais los khwv tau nyaj es mim cov tub los khwv tau kub no. Ho kuv li ntxhais los mus nyaj lug pub nab es li tub los kuv mus lug pub es li tub lub neej los kuv nyob lug quas ntxhi li ntxhais lub neej los kuv nyob lug tus quas ntxhub no. Ua tsaug ntau rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug kws mej Caum caum hnub zaj lug txaj nuav qhov pib txug qhov xaus hab os. Es thov koj suav dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo es moog twg los moog kaj moog huv. Yog tas leej twg luag qaab es tsi tau nas lub tswb rua kuv los paab nas lub tswb pub rua kuv hab, tsaaj taub teg ua dlej sab dlej ntsws rua kuv hab es peb mam le sib ntsib dlua nawb.